Hello, sir. He. Sir, ang Sumui TV ni convener, nono kisa interview nana hinwi phone khaimani, sir. Acha, do, thik ase. Sir, kok hwnkhe hai khe, mane nwng tamni bagwi kaisa agi o IPFT ni kaisa onek, tamni sanai, onek kotor wngkha o tongmani, mane poto tongmani, tamni bagwi yakarwi tini omo hai khe resign rwna nangkha, omo kisa chini Sumui TV pokho theke kisa sai khna rwdi. Oh, hambai, hambai, hambai sir no. Ang kintu party yakarya, ang post yakarkha. O post khe duita post, ang district, je dino district khaka recently, o district ni vice president tongmani. Hinkhe 2014-15 theke no ang kaisa rajyo committee ba nini central committee ni organizing secretary eba prochar sompadok ang tongmani ta, bujikha de? Sir. Hinkhe bini pore ani bektigoto bhabe ang analyze khlaikha, o post bo ani bagwi ba o post bai ani mane meaningless hai tongkha ang, bujikha? Mane valueless, bini kunu man morjada actually ani obo manmani hai kwrwi compare khai nai mata. Hinkhe obono ang mone khlaikha, jai hok, khlaikha to khlaikha, jehetu obono post no ang prai nini 2014-15 theke no ang post no ang handle khlai tongma ba, bujikha de? Sir. Bini pore long time ba long year ni pore no ang analyze khlaikha, obo ang tei obo manliya ba oboni joggo hisabe, mane ang manliya ta. Tar karone ang thangnai nini 10 tarik July 2021 ni horni no ang ekdom susto mind bai wansugwi no ang resign rikha. Sir, ta kaisa swngmung kok hwnkha hwnkhe, nwng tabuk, nwng je resign rwmani pore bo nwng tabuk tamoni sanai, nwng kunu party rok bai hai khe ba kunu gwdal thai rogo nwng gwdal gwdal nangma kisa chwngno sai khna rwdi. Na, tabuk sa porjonto ang kunu obo hai wansukjakya kho, naidi ang post resign rwo, ani kintu ang kunu kebo ani dol bai phano ang discuss khaijaya, abo personal ani problem tongmani ta do. Personal problem ang bono carry khlai maliya, abo se. Hinkhe tai kaisa kok hinkhe ani dol bai bo ang kok salaijiya, number one. Number two hinkhe kunu tai oino dal bidal bodol bai bo ang bo kok rwui ang khlai maya. Obo tabuk sa bono ang wansukjakya kho. Sir. Abono sir, nono belai kheno hambai ma rwo chwng bai chini Sumui TV ni theke nwng kok samani bagwi abono nono belai kheno hambai, chini Sumui TV theke nono belai belai kheno hambai ma rwo sir. Oh, hambai, hambai.